Tamassi tikilluakutsooritsi. Maannakkut piffissami tulliuttumi oqaluttuarisaanermut allannguinissarujussuaq pinnginnerani saqqummiinerit piffissami tulliuttumi ingerlateqattaartussaavagut. Ullumikkorpiarlu tuluit saqqummiineraninngaanniit, tuluttut saqqummiinerminngaanniit pissarsiarisakka slidit uani takusinnaasarsi malillugu Dubaimi nalunaaqutaq 8-nut pisimasoq. Kisianni massakkut nunatsinni nalunaaqutaq 9-nut ingerlatissavarput, iserfigisassarpullu annertoorujussuarmik piffissami tulliuttumi. Inuppassuit akornanni maannakkut oqallisigineqaleruttortoq. Piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik sunniuteqartussaq. Ilissi aamma peqataaffigisinnaasarsi tusarnaarfigisussanngorparsi. Taamaattumik oqarnittut kissaatigissavara apeqqutissaqarussi, apeqqutit chatsikkut nassiunneqareersinnaapput imaluunniit immiussineq ammasseriarpat mikrofoni ammallaataa apeqqutisi sapinngisamik akiniarumaarparput. Ingerlariarta. Tulliuttoq sapinngisamik tusarnaaqqissaarnissarsi kissaatigissavarput. Facebookimi, Instagramimi allatigulluunniit scrollerujussagussi immaqa taanna unitsikkussiuk pitsaanerpaassaaq. Taamaattumik ingilluakuttoriarluni tusarnaarluarnissaq piffissaq tulliuttoq ilissinnut saqqummiussassaq annertoorujussuusinnaammata. Nunarsuatsinni maannakkut kryptosilarsuani ingerlaarneq aallasaruttorpoq. Maannakkut pisussaq uuma qaammatip nikinernerani, tassalu marsip 30-ani blockchainip nutaap aallartinnissaanut annertoorujussuarmik sunniuteqartussaq blockchain aallartilerpoq. Sunniuteqarsinnaassuserput ima sakkortutigisoq oqaatigineqareersinnaavoq. Nunatsinni aamma amerliartuleruttorpoq. Nunarsuaq tamakkerlugu una suliffeqarfik ukiut arfineq-marlunnik ingerlareersoq 2 million sinnerlugit ilaasortaqalernikoq annertoorujussuarmik sunniuteqarsinnaalluni aallartereernikoq. Aningaasat kaaviiaartinneqartartut ukioq kingulleq 1 milliard euro sinnereernikuuaat. Taamaalillunilu piffissaq tulliuttoq illit periarfissaqarputit aallartiaarnikkut, ullummi qulit suli periarfissaqarputit aallartiaarnissaq sioqqullugu aallarteqataanissamut. Aallarteqataanissamut periarfissat tassaaginnarpoq PLCUX-inik sanaartorsinnaanissamut periarfissamik peqalernissaq. PLCUX-inik sanaartorlutit aallartikkuit smart coinimik paarlaassinnaanerannut periarfissatsialassuit assigiinngitsut aqqutigalugit periarfissaqartinneqartussaavutit. Aallartilerneranilu akikinnerpaaffianinngaanniit akittoriartorpallaannginnerani peqataasinnaanissamut periarfissaqaravit. Inuit 2 millionit blockchainimi nutaamik aallartittussat siornatigut takuneqarnikuunngilaq, taama ataatsikkut amerlatigisut aallartittut. Maannakkullu taanna illit peqataaffigisinnaakutsoorput. Takorluugassarnik naatsukullannguamik oqarsinnaavugut. Taamanikkut Google aallartilermat aallarteqqaarneranilu piginneqataassutsinnik pisisimasuuguit. Ullumikkullu piginneqataassut taakku piginnarsimagukkit millionerpassuarnik naleqarsimassapput. Unalu periarfissaq taama periarfissagissaartigaluni aallartileruttorneq aallarteqqeqqaarpiarfimmi illit peqataaffigisinnaakutsoorpat. Piffissaq tulliuttoq tusarfigisassat ilaatigut annertoorujussuarmik sunniuteqarsinnaasutut naatsorsuutigineqarpoq. Inuppassuillu kryptosilarsuani netværkimik ingerlatsisut, suleqatissarsiornermik annertuumik ingerlatsisut, inumminngaanniit inummut ingerlatitseqattaarnerat piffissami tulliuttumi annertusiartuinnavittussaavoq. Aamma nunatsinni taamaappoq. Nunatsinni uunga killippugut inuit kalaallit soqutiginnittut amerliartuinnavippugut. Ilai aningaasaliissuteqangaatsiarnikuupput. Piffissaq tulliuttoq takussavarput qanoq annertutigisumik sunniuteqarumaarnersoq. Iserfigisassarput piffissaq tulliuttoq annertuumik nikikkiartornerup aallaaviani suut tamarmik digitalinngoriartorneranni ulluinnarni aningaasanik akileriaaserput, inooriaaserput allanngoriartupiloorpoq. Kryptop silarsuani blockchainimik atuineq annertoorujussuarmik aqutsiartorpoq. Aningaasat tigussaasut dollariuppata, eurouppata, danske kroniuppata tigusinnaasartagut taakkua tammariartuinnavittussaapput. Kryptop silarsuata tiguariartorpaa. Maannakkullu annerusumik ilisimanngilarput bankerpassuit akunnerminni blockchain aqqutigalugu nuussisarneri aallartereernikuupput. Uagut ilisimanngiinnarpagut aningaasaatigut nunamut allamut nassiunneqaleraangata blockchain aqqutigalugu nassiunneqartarmata. Maannakkut illit taassuma tungaanut piffissaq tulliuttoq suut tamarmik allanngoriartorfianni aamma illit peqataasinnaanissamut periarfissaqarputit. Ilinnut annerusumik tunuliaqutaanik ilisimasassanik pisariaqartitsisoqanngilaq. Piffissami tulliuttoq ilikkariartuaartussaavatit, soorlu uagut ukiuni kingullerni sisamanngulersuni piffissami tulliuttumi assigiinngitsumi atortussagut ilikkariartuaarnikuuvugut. Illit aamma taamaakkumaarputit. Suliffeqarfik ukiut arfineq-marluk pioreerluni maannakkut annertoorujussuarmik sunniuteqartussaq aallartippaa blockchaini. Smart blockchainimik taaguuteqartinneqarpoq imaluunniit Smart Chain. Atuisuusut 2 million sinneqalereersugut nunarsuaq tamakkerlugu siammaraluttuinnartugut, nunatsinnilu aamma siammaraluttuinnartoq, illit aamma maannakkut peqataaffigissallugu aalajangiiffigisassaavat. Piffissaq tulliuttoq ullut qulit ingerlaneranni pitsaanerusumik inissisimanissamut aallarteqqinnissaa sioqqullugu oqarsinnaavugut ulluni qulini sioqqullutit aallartissinnaavutit, ilinnut pitsaalluinnartumik kinguneqarsinnaavoq. Suliffeqarfiup misilittakkat assigiinngitsorpassuit aqqusaareerlugit, blockchain aqqutigalugu sunniutit assigiinngitsut 11 sinnerlugit naammassineqareersut, ilai iluatsittut, ilai iluatsippianngitsut, tamaviisa ilinniarfigalugit tulliassaanut annertoorujussuarmik alloriartussaallutik maannakkut ullut tulliuttut qulit piareersaruttorput. Nunarsuaq tamakkerlugu sisamanik allaffeqarpoq. Suliffeqarfiullu ingerlatsisua Alex Reinhardt uummataani ersarinnerpaaq anguniagaa tassaavoq illit uangalu aningaasaqarnikkut immitsinnut napatissinnaanitta pitsaanerunissaa. Suliffeqarfiup kaaviiaartitai maannakkorpiaq 1 milliard euro sinneqartut. Piffissamilu tulliuttumi suliffeqarfiup anguniagaa tassaaginnarpoq qaammatit tamaasa 1 milliard euro kaaviiaartinneqartarnissaa. Aningaasallu kaaviiaartinneqartut suliffeqarfiup kaaviiaartitai atuisunut uagutsitut ingerlatsisunut, nammineerluni suleqatissarsiornermi ingerlatsisunut, nammineerluni aningaasanik sanaartornermi ingerlatsisunut utertitagaat annertupilussuupput. 700 million euro sinneqarput ukioq kingulleq. Qaammatikkuutaartumik taakku utertinneqartalernissaat piffissami tulliuttumi pilersaarutaaginnarpoq. Suliffeqarfiup anersaava inuit imminnut aningaasaqarnikkut napatissinnaanerat inuppassuarnut tamanit pigineqarnissaa anguniarneqarpoq. Taamaattumik atuisorpassuarnut millioneerikkuutaanut, allaat aamma oqaatigineqartarpoq 100 million angussaqqaarpoq ukiualunnguit qaangiutsinnagit. Taamaakkami suliffeqarfiup soqutigineqarnera annertupilussuanngornikuuvoq. Inuit 2 millionit sinneqartuusugut kia takunngitsoorsinnaava piffissami tulliuttumi allannguinerujussuaq. Smart blockchain. Qitiusumi inissisimanngitsumik pissuseqatigiit ataqatigiissit qallunaatut taasartagarput økosystem pilersinneqarnikuuvoq. Assigiinngitsorpassuarnillu qitiusumi inissisimannginnerata soqutiginartuutippaa. Suliffeqarfippassuit pisariaqartitaat blockchaini aatsaat taama pitsaasumik pilersinneqaleruttorpoq. Blockchainillu taassuma atornissaanut smart coinimik atueriaaseq, akitsuutinngorlugu atueriaaseq, kikkunnut tamanut iluaqutaasussaq illit aamma piffissaqarputit ulluni tulliuttuni piareersarfiginissaanut. Katerseqataalereersinnaavutit smart coininik pigisaqarnissannut. Sunalu tamarmi qitiusumi inissisimannginnami smart contractillu pitsaanerusumik sukkanerusumillu aallartissinnaasussaappat toortagaalunnguit toortarlugit. Suliffeqarfimminngaanniit akuersissummik peqqaartariaqanngilagut arlaannik tokensinik sanarusukkutta. Isumassarsiaqarutta pitsaasumik blockchain taanna aqqutigalugu aningaasarsiorsinnaanissaq assigiinngitsorpassuarnik ammartussaavoq. Taamaakkamilu suliffeqarfissuarnik inuppassuarnillu soqutigineqarnera annertusigaluttuinnartussaavoq. Tusaasinnaasallu malillugu soqutigineqarnera annertusiartorpat smart coinimik atuineq kikkunnut tamanut piumaneqartussaavoq. Smart coinilu pilersinneqartussaq tassaaginnarpoq akitsuutit akiliutigisartagassarput. Gas fee. Gas fee-qartitsinermi uagullu piffissami kingullermi PLCUX-inik sanaartornitsinni periarfissaqarluarpugut smart coinimut paarlaassornissaanut. Smart coinillu taakku paarlaakkutsigit piffissaq tulliuttoq aningaasanik amerlasuunik ikinngitsunik nammineerluta sanaatsinnik paarlaasinnaavugut. Taamaalilluta piffissaq tulliuttoq blockchainip smart contractit imaluunniit smart blockchain eqqarsaatigalugu atuineq annertusiartuinnavittussaavoq. Annertusiartuinnavippallu gas fee-nik akitsuutinik akiliisarneq annertusigaluttuinnartussaavoq. Takorlooriarullu illit nammineerlutit piffissami tulliuttumi smart coininik nammineerlutit sanaartuleruit inuit piumanerpaasaat illit nammineq sanaartukkat tuniniarsinnaagakkit. Taakku saniatigut smart coiniminngaanniit allanut tokensinut nuussisinnaanermut assigiinngitsorpassuit eqqarsaatigalugit aamma smart coini akitsuutitut atortussaavoq. Akitsuutitut atornerani nassiussinermi tigusinermilu akiliutigineqartarnera annertusiartuinnavittussaavoq. Piffissaq tulliuttoq sukkanerusumik nassiussisoqassappat akinerusumik aamma akitsuummik akiliilluni taanna pisinnaajumaarpoq. Takorlooriarullu illit sanaatit akitsuutit atorneqartalerpata ilinninngaanniimmi pisiarineqartartussaapput. Ajornaquteqanngitsumik smart contractimik toortagaalannguit toorlugit aallartitsisinnaavutit. Aamma periarfissaqarputit NFT, non-fungible tokens. Taakkununnga aamma aningaasarsiorsinnaanissamut aamma periarfissat takkukkumaarput. Assigiinngitsorpassuit takorloorsinnaasut sorpassuit uuma smart blockchainip iluani aaqqissuunneqarsinnaapput. Oqaluttuarisaaneq kingumut qiviariartigu. Oqaluttuarisaanerup ingerlanerani assigiinngitsorpassuartigut pisoqartarnikuuvoq kryptop silarsuaani. Siullertut iserfigisinnaasarput tassaavoq Ethereum ineriartornera 2015-iminngaanniit ullumikkumut killiffia qiviarutsigu. Ethereum tassaaginnarpoq akiliutigisinnaasarput soorlu danske kronitut ittoq, eurotut ittoq, imaluunniit dollaritut ittoq. 2015-imi aallartinnermini septemberimi 0,7 dollareqarluni aallartippoq. Piffissap ingerlanerani takusinnaavarput akiata nikerarluni ingerlasimanera. Akia qaffakkiartorujussuartarpoq, allaat 5000 dollarit tikigillugu qaffannikuuvoq. Taassuma kingorna maannakkut 1700 sinnilaarlugu, 1700 dollarit sinnilaarlugu akeqarpoq. Takorlooriarullu 0,7 dollariinnarmik akeqarnerani aallarteqataasimavagut. Ullumikkullu tunigukku 1778 dollarilerlugu tunisinnaagakku. Qanormita iluanaartigissagaluarpat ataatsimik peqarsimasuuguit, qulinik peqarsimaguit, hunnorujunnik peqarsimaguit. Alla takoriartigu. Ethereum piffissap ingerlanerani nalingatta allanngoraqattaarnera kryptop silarsuaani nalinginnaasuuvoq. Taamaattumik innersuutigineqartarpoq piffissaq tulliuttoq aningaasat nikerarfiini illit aamma piffissaq tulliuttoq ilikkagassat tassaaginnartussaapput. 2018-imi januaarimi nalinga 1397-imiinnikuuvoq. Piffissalli ingerlanerani allanngoriartornera tassaaginnarpoq septemberimi nalinga qaffasinnerpaami 21-mi 4810 euromik akeqarpoq, dollarimik akeqarpoq. Taamaattullu piffissap ingerlanerani maannakkut takorluugassat tassaalertussaapput. Illit periarfissaqaravit aallarteqqaarnermi peqataasinnaanissamut 0,1 dollarilu torrallaqqinnaarlugu akilersinnaagukku piffissaq tulliuttoq pissarsiarisinnaasat annertookasiummata. Alla iserfigeriartigu. Maannakkut iserfissarput tassaaginnarpoq Tron. Tronip blockchainiani akitsuutit atorneqartarput Troniuvoq. Piffissap ingerlanerani sitsimi 2017-imi Troni pilersinneqarpoq. Taamanikkullu 0,002 dollariinnarmik akeqarnikuuvoq. Piffissap ingerlanerani 2018-imi hunnorujoriaataanut qaffariasaarpoq. Ataatsimik peqarsimaguit nalinga hunnorujoriaammik qaffassimassagaluarpoq 2018-imi. Piffissap ingerlanerani allanngoriartornerpassuit ullumikkut imaluunniit aprilimi 0,15 dollarimik akeqarpoq. Qaffaatit procenterpaalukasiupput. Takorluugassat tassaalerput assigiissitsiniarneq tassaaginnarpoq Ethereum Tronillu maannakkullu Smart Coinip akitsuutit atornissaanut. 0,1 dollarimik akia aallartikkumaarpoq aprilimi qalittukkunni aallartittussaammat. Aprilimi aallartikkumut 0,1 dollarinnartoqartussaavoq. Ukiut arfineq-marluk suliffeqarfik misilittagaqarpoq. Taakku saniatigut atuisuusugut 2 million sinneqalereerpugut. Suliffeqarfiup pilersaarutimini inunnut 100 millioninik ikinnerunngitsunut pilersaaruteqarpoq, assigiinngitsorpassuit aqqutigalugit 100 million anguniarneqartussaammat. Tusaasinnaasarsi malillugu kryptop silarsuaani oqaluttuarisaanermi aatsaat taama aallartinneq pitsaatigisoq pisussanngorpoq. Taakku saniatigut debit cardimik periarfissaqalereernikuuvugut, Kalaallit Nunatsinni atorsinnaakuttorpoq. Maannakkorpiarlu 250.000-inik atuisortaqalereernikuulluni. Sunalu tamarmi qitiusumik inissisimasuunngilaq. Suliffeqarfiup iluaniinngillat aningaasat, aningaasat blockchainimiipput. Blockchainimiinnerata suna tamaaviassua sukkasoorujussuarmik ingerlattarpaa. Illit tigusileruit, nassiussileruit, allatigulluunniit blockchain aqqusaaginnartussaammat sukkasoorujussuarmik ingerlasarpoq. Allanik utaqqisaqassanngilatit, suliffeqarfik utaqqinavianngilaq, aningaasat tigulerukkit. Aningaasanik nassiussileruit suliffeqarfik utaqqissanngilaq. Blockchainiminngaanniit blockchainimut nuussineq taamaallaat taanna utaqqinalaarsinnaavoq. Taamaattumik takorluugassat tassaalerpoq piffissami tulliuttumi Smart Coin aallartilluariarpat qanormita nalinga allanngorumaarpa. Naatsorsuutigineqartut tassaapput, naatsumik oqaatigalugu Bitcoin nalinga qaangerumaarpaa. Bitcoin Bitcoin nalinga ullumikkut 25.000 dollarit sinneqarpoq. 0,1 dollariminngaanniit 25.000 dollarimut nikinneq piffissami tulliuttumi qaqugumiit angussavarput? Imaassinnaavoq piffissaq sivikitsuaraasoq, imaassinnaavoq qaammatialunnguusoq, imaassinnaavoq ukioq ataasiusoq. Uagut atuisut tassa aalajangigassarput piffissaq tulliuttoq siammartereqataanitsinni inuppassuarnut apuukkuni nalinga annertoorujussuanngoriartortussaavoq. Pitsaaqutai. Suna tamarmi isumannaatsoorujussuarmik aaqqissugaasussaavoq. Blockchainip pitsaanerusuninngaanniit maannakkut pitsaanerujussuarmik sanaartortoqarmat. Sanaartorneq aallartereernikuuvoq, blockchain aallartereernikuuvoq. Marsip sisamaani eventeqarnermut Dubaimi blockchainip aallartinnerani toortaannguaq toorneqarpoq. Blockchain piareeqqavoq. Taakku saniatigut paarlaasseqatigiissinnaanissamut periarfissaq. Nammineerluni suliffeqarfiup pigisaa Ultimex Exchange aallartittussaavoq. Taakku aamma saniatigut piffissaq tulliuttoq assigiinngitsorpassuit suliniutit piareeqqavarput. Aamma Smart Chaini nammineerluni piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik sunniuteqartussaavoq. Kryptomi silarsua maannakkut ukiorsiukuttoriarluni bull market, tassalu qummut saakkiartorfik, tassanngaannarsuaq qummut saapilorfik aallartilerpoq. Ukiorsiorneq qaammaterpaalunnik ingerlasinnaasarpoq. Bitcoinimi nalinga maannakkut qaffakkiartoqqilerpoq ullut 430 sinnerlugit ammut ingerlarsarusaaginnavinnikuulluni. Qummut saakkiartoqqinneq ingerlasussaavoq. Tassanngaannarsuaq nalinga qaffapiloortussaavoq. Tassalu bull marketsimik taaneqartarpoq. Killormut saakkaagami bear marketsimik taaneqartarpoq. Taamaattumik tusaasinnaasaq malillugu kikkut tamarmik pisariaqartitaat Smart Coin uagut aallartiaarnitsinni annertuumik sunniuteqarfigisinnaasarput, pissarsiffigisinnaasarpullu aamma illit peqataaffigisinnaavat. Smart Chainerput aallartippat kikkunnit tamanit piumaneqartussaavoq. Ullormiit ullormut aningaasartuutigisinnaanera, pissarsiffigisinnaanera, atorsinnaassusaa, tunisinnaassusaa, liquidity, qaffasissorujussuuvoq. Assigiinngitsorpassuarnik pisiniarfinnut tulluarsagaavoq. Sorpassuit akiliisinnaanissamut periarfissanut tulluarsagaavoq. Peqqissutsimut attuumassuteqarsinnaasunik assigiinngitsunik nuussinermut paasissutissanik tulluarsagaavoq. Taamaattumik tusaasinnaasaq malillugu suna tamarmi qitiusumi inissisimanngitsumi Smart Coin akitsuutit atorneqarfianni annertoorujussuarmik pissarsiaqarsinnaanerit aallartileruttorpoq. Inuillu 2 million sinneqartuulluta sunniisinnaaneq annertoorujussuuvoq. Blockchainip aallartitsinermi aatsaat taama inuit ataatsimoorfiat amerlatigisoq piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik sunniuteqartussaavoq. Inuillu takkussuutiinnaleqqanikuupput piffissaq kingulleq, aamma suliffeqarfippassuit takkussuutilerput. Isumannaatsorujussuarmik inissisimavoq smart contractinillu pilersitsinissamut piffissaq sivikitsuarannguaq atorlugu toortagaalunnguit toorlugit akuersissummik peqanngikkaluarluta smart contractinik aallartitsisinnaavugut. Coinsinik imaluunniit tokensinik nammineerluta sanasinnaavugut. Kinoqoq kalaallit sapertugut. Kalaallit sapinngilagut aamma coinsinik taamaattumik pilersitsissalluta. Atorsinnaassusaa nassuiarsinnaagutsigu tuniniarlugulu annertoorujussuarmik aamma pissarsissutaasinnaavoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassat ulloq tulliuttoq. Qanoq piareersimatigivit taanna sioqqullugu piareersarnissamut. Maannakkut PLCUX-inik sanaartorpugut. PLCUX sanaartukkagut piffissami tulliuttumi Smart Coinimik paarlaassinnaanissamut periarfissatsialassuaq atorlugu qaammatit tamaasa sanaartukkagut allanngorteqattaarsinnaagatsigit. Maannakkut aningaasartuuteqarnitsinni Smart Coini annerusumik aningaasartuuteqarfiginngikkaluarlugu aallartiffigisinnaagatsigu. Suna tamarmi qitiusumi inissisimanngitsumut blockchainimullu taama pitsaatigisumut qanoq illit piareersimatigivit? Uagut ingerlatsilereersugut oqarsinnaavunga piareersimavugut. Upperilluinnaqqissaarparput una pisussaq allanngorujussuartussaammat. Maannakkullu illit nammineerlutit takorloorsinnaagukku swapperinikkut PLCUX-inik sanaartoqataalersimallutit qaammatit tamaasa PLCUX-inik sanaartornikkut periarfissat tassaaginnarpoq aallarteqqaarnissamut periarfissatsialak. Qaammatimi tamaasa illit nammineerlutit PLCU coinsinik sanaartorsinnaavutit. PLCU coinsillu qeritikkukkit blockchainimik qeritinneqartussaapput. Blockchainimik qerititsinermi qaammatit tamaavisa maanna pissarsiaqartartussaapput PLCUX-inik. Ukioq ataaseq qerititsinerminngaanniit qaammatit tamaasa pissarsinik ingerlasarpoq. Iliuusissartik suna tamarmi ajornanngitsuararsuanngornikuuvoq. Akuersissut pissarsiarigukku immersinnaassusaa aamma ilanngullugu pissarsiarisussaavat. Immersinnaassuseq pigilerukku farming unitsimik immiisussaavutit, taannalu naammassippat smart contract pilersinneqartussaavoq. Qaammatit tamaasa illit nammineerlutit isertaatip iluani sanaartorsinnaanissamut periarfissaq ajornanngitsuaqqamik aallartissinnaavat. Maannakkullu 6,6 sukkassuseq atorlugu imaappoq ukiumut 660 procenti nammineerlutit PLCUX sanaartorumaarpatit. 660 procenti ukiumut bankiliarlutit pissarsiarisimagukkit oqassagaluarput kammalaa ajunngikkaluarpit? Uani blockchain aqqutigalugu ajornaquteqanngilaq suna tamarmi. Bankimi aamma taanna periarfissaareeraluarpoq, kisianni banki aningaasat nammineq sanaartorusuttani taamaaliortinnavianngilaatigut. Uagullu periarfissaarpugut blockchain aqqutigalugu isumaqatigiissutit smart contractinik taaguuteqartut ukiumut 660 procenti aningaasaatitta amerlisaatigisinnaammassuk arfinileriaataa sinnerlugu. Immersinnaassutit assigiinngitsuupput. Immersinnaassutit qaffasinnerusut akisunerupput, appasinnerusullu immersinnaassutit appasinnerusumik akeqarput. Akikinnerpaaq 110 euromik akeqarpoq. Taassumalu immersinnaassusaa massakkut 100 euromik. Suliffeqarfiulli piffissami tulliuttumi uatsinnut periarfissiussutaa erniinnannguaq uterfigilaassavarput. Qaffasinnerpaaq pisiarisinnaasarput Ultima Minterimik 550.000 euromik akeqarpoq. Taassumalu immersinnaassusaa 500.000 dollarimiippoq. Imaappoq taakkua aningaasat 500.000 dollarit ikigutsigit ukioq ataaseq qaangiuppat arfinileriaataa sinnerlugu utertissaavarput. Matematikkersinnaagaannilu 3 million dollarit sinnerlugit utertussaavoq. 500.000-inik akigaanni 3 million dollarit uterumaarput. Aamma korsui. Taamaattumik immersinnaassuseq qaffasinnerusoq piffissami tulliuttumi pissarsiarisani pisiarigukku pissarsiassat naggataani annertunerupput. Pingaartumillu PLCUX-inik sanaartorsinnaanissamut periarfissaq uuma qaammatip naaningilinninnerani unikkumaarpoq. Sanaartorsinnaanerpullu unittussaanngilaq, marloriarluta pigisarput uninnaviannginnami. Taamaattumik eqqarsaatigiuk piffissaq tulliuttoq PLCUX-inik sanaartoqataarusukkuit sorleq ilinnut tulluarnerpaanersoq. Taannalu pillugu uunga aggersaasorisat oqaloqatigiuk ilinnut sorleq tulluarnerpaat inissisimanersoq. Sapinngisamik innersuussutigisarparput PLCUX-inik immiisinnaaneq, marloriarluta pigisarput qaammatip naannginnerani qaffasinnerpaaffissaani inissikkumaaratsigu. Taassuma qulakkiissavaa piffissami tulliuttumi PLCUX-it sanaartukkagut ikeqqeqattaarneratigut, tuluttut oqaatigisarparput compounderneratigut, ikisinermi aningaasartuutigisagut annikitsunnguugaluartut ikisisaqattaarnitsinni qaffakkiartuinnavittussaammat. Taannalu periuseq atoraanni minterimut aningaasartuutit amerlanerpaat, sanaartornissamut akiliummut amerlanerpaat atoraanni pitsaanerpaavoq. Immernera ulikkaavissortariaqannginnami. Qulakkiinnassavarput immersinnaassuseq uuma qaammatip naanerani sapinngisamik ulikkaaqqasumik peqannginnissarput. Piffissaq tulliuttoq nammineq sanaartukkatsinnik immiisaqattaarnitsinni ulikkariartuaarumaarpoq. Sanaatillu Smart Coinimut paarlaassinnaanissamut periarfissaq tammanngisaannartussaavoq. Sanaartukkatit maannakkut Smart Coinimut paarlaakkukkit kikkut tamarmik piumalluinnagaat inuillu 100 millioninngornissap tungaanut piumaneqaannavittussaq sanaartorumaarakku. Suliffeqarfiup maannakkut ingerlataa tassaavoq marsip 24 unnukkut arfineq-pingasut tungaanut nunatta nalunaaqutaa malillugu unnukkut arfineq-pingasut tungaanut PLCUX-inik sanaartorsinnaanissamut periarfissat suliffeqarfiup pingasoriaammik tunissavaatit. Assersuutigeriarutsigu basic minteri pisiarisimagukku, basic minteri pisiarigukku maannakkorpiaq korti akeqanngitsumik pissarsiarineqarsinnaavoq immikkut akiliuteqanngikkaluarluni. Basic minterilu pisiarigaanni 1000 dollariinnarmik immersinnaassuseq pissarsiarinagu suliffeqarfiup pingasoriaatinngorlugu tunissavaatit, 3000 dollarinngorlugu. 24-ata kingorna 30-ata tungaanut marloriaataannaasussaavoq. 30-ata kingorna marluutimik pissarsisinnaanissarput unittussaavoq. Taassuma kingorna Ultima tokenimik sanaartorsinnaanissamut periarfissagut ammartussaapput. Taamaattumik eqqarsartoqassagaluarpat aningaasarsiorsinnaanissarput nammineq sanaartorsinnaanissaq piffissami tulliuttumi unittussaavoq. Taamaannavianngilaq. Aatsaat aallartilaarpoq. Piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigisassat tassaaginnarput akeqanngitsumik kortimik pissarsisinnaanissamut periarfissaq. Neriuppunga aamma illit soqutigalugu atorluakutsoorumaarit. Kortimi taassuma immersinnaassusaa annertoorujussuuvoq, aamma atorsinnaassusaa annertoorujussuuvoq. Nuannequtaalu uaniippoq. Nammineerluta coinsit sanaartukkagut. Nammineerluta kryptot pigisagut uunga ikisinnaavugut pisiniarfiliariarlutalu aningaasartai allanngortinngikkaluarlugit pisiniarfimmi atorsinnaavugut. Taakku saniatigut aningaasat pingaarnerit, dollari, euro, hunni, yeni, yuanillu. Imaattumik kortimik peqarnikkut kontoqarfigineqalertarput. Periarfissat assigiinngitsorpassuupput. Uungami kortimut attuumassuteqartumut. Mastercard akuerisaaffiini. Nunatsinni aamma Mastercard akuerisaavoq. Nammineerlunga kortigut una atortalereerpara. Periarfissatsialassuuvoq piffissaq tulliuttoq. Isumannaannerusumik aningaasaatit inissikkusukkukkit, sukkanerusumillu erniortitserusukkuit, periarfissatsialassuuvoq una atorsinnaavat. Suaqqerisinnaaneq, paarlaasinnaaneq, uagutsinnut periarfissatsialassuaq tunniunneqartoq tassaavoq PLCUX-inik sanaartornitsinni. Ukiut pingasut ingerlaneranni paarlaasinnaanissarput eqqaamassavarput PLCUX ataaseq 100.000 dollarimik akeqarmat. PLCUX ataaseq 100.000 dollarimik akeqarpoq. Smart Coini maannakkut pissarsiarinerani aallartilernermi 0,1 dollariinnaqarpoq. Taamaattumik ukiut pingasut ingerlaneranni 1 million Smart Coin qeritissinnaavarput paarlaassinikkut. Ukioq siulleq 1 procentia 1 millioni pissarsiarissavarput ingerlaannaq tuniniarsinnaallugu. Ukiup aappassaani 2 procentia. Ukiullu pingajussaanni blockchainerput allasaruttorpat 97 procent sinneruttut tuniniarsinnaanngussavagut 1 millioninik peqarsimagutta. Amerlanernik peqarsinnaavugut, ikinnerusumik peqarsinnaavugut, uagut nammineerluta aningaasaliisorusussuserput apeqqutaaginnarpoq. Iliuusissagut annertunngillat. Illit linkimik nassinneqartussaavutit atuisutut nalunaarnissannut akeqanngitsumik. Immersuisinnaavutit akeqanngitsumik. Aamma akeqanngitsumik aallartissinnaavutit aningaasarsiorlutit. Innersuussiguit, innersuussallu arlaannik pisippat akeqanngitsumik aallartikkuit piffissaq tulliuttoq minterimut akissatit naammatsikkiartorsinnaapput. Qaffaasutissat naammatsikkiartorsinnaapput. Aappaattut iliuusissaq tassaaginnarpoq minterisinnaanermut akuersissummik pisiarinissaa. Max Load ilanngullugu, karseeraasannguaq ilanngullugu pisiarinissaa. Piffissaq tulliuttoq ukiup ataatsip ingerlanerani smart contract pilersinneqarpat qaammatit tamaavisa PLCUX-inik sanaartorusaassaatit. Eqqaamaannassavallu PLCUX-inik sanaartorutta paarlaasinnaanissamut periarfissatsialassuaq atortussaagatsigu. Farmi tassalu minterisinnaanermut immiineq aallartippat ukioq ataaseq sanaartorneq ingerlajumaarpoq. Unalu ilinnut soqutiginartuuppat eqqarsaatigiuk oqaluttuarisaanermi aatsaat taama pitsaatigisumik aallartinnissamut periarfissamik peqataassagavit. Inuit 2 million sinneqalereerpoq. Suliffeqarfik ukiut arfineq-marluk pioreerpoq. Siornatigullu assigiinngitsunut misiliuteqartarsimaguit, bitcoinilerisuusimaguit allatigulluunniit. Taakku tamaavisa annerusumik eqqarsaatigisariaqanngilatit. Una suliffeqarfik ukiut arfineq-marluk pioreersoq tunuliaqutarissaarpoq, toqqammavigissaarpoq, piareersimavoq annertoorujussuarmik sunniuteqarnissaminut. Annertoorujussuarmik sunniuteqarsinnaanerup takussutissartaasa ilagiinnarpai. Ukiup ataatsip ingerlanerani 1 milliard euro sinnerlugu kaaviiaartinneqarmata. Ullorlu aallartinnermi siullermi suliffeqarfiup 80 million euro kaaviiaartissinnaappagit. Piffissaq tulliuttoq suliffeqarfiup tammarnavianngilaq. Periarfissatsialassuuvoq suut tamarmik aallartileruttorneranni pitsaalluinnartumik illit aallartissinnaanissat. Neriuppunga una saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit. Taannalu ilinnut tulluarsorigukku ilinnut aggersaasoq oqaloqatigiuk qanoq illit pitsaanerusumik aallartissinnaanerlutit. Qanorlu piffissaq tulliuttoq piareersarfigisinnaanerit. Sunniutissat annertoorujussuusinnaapput ilinnut. Aningaasaminnguaq aallarniutigigukku piffissaq tulliuttoq annertoorujussuanngorsinnaavoq. Eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq illit nammineerlutit una isummersorfigisussaagakku. Maannakkut saqqummiunneqartut tassaaginnarput nammineerluni ilisimalersimasat ilisimasani ingerlatitseqqinneq. siunnersuineq aningaasaqarnikkut allatigulluunniit allagartaqanngilanga. Taamaallaat suleqatikka peqatigalugit ilikkarsimasanik ingerlatitseqqinneq ilinnut maannakkut apuunneqarpoq. Isummersornissat piffissaq tulliuttoq ullut qulit ingerlaneranni naammassinissaa neriuutigiinnarpara. Ullumi qulit sioqqullugit aallartikkuit periarfissatsialassuarmik pissaqalissaatit. Taamaattumik uunga aggersaasorisat toqqaannaq saqqummiinermut imaluunniit ullumikkut immiussamik nassiussisorisat ullumikkut marsip 20-ani immiussaq una immiunneqarpoq. Ullut tulliuttut sisamat periarfissaqarputit pingasoriaataanik sanaartorsinnaanissamut periarfissaq atorluarusukkukkit. Taassuma kingorna marloriaataannaannik sanaartorsinnaanermut immiisinnaaneq atorsinnaajumaarpara. Neriuppunga una saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit, neriuppungalu piffissaq tulliuttoq aamma illit nunatsinni siammarsaaqataasut ingerlalerumaartut ilinnummi annertoorujussuarmik sunniuteqarsinnaavoq. Qujanarlu malinnaagavit.